Bake and Art, djadumingu awor na Rustenburg, tur hende, pueblo di Kòrsou i tur e bishitantenan lo por disfrutá di produktonan hopi dushi. Ban wak kiko nan a konta nos durante e konferensia di prensa. Nos team ta bai organisá Bake and Arts Curaçao. Ta un evento ku den su konsepto e ta úniko pa motibu ku e ta kombiná dos tópiko. Normal nos konosé akinan òf un evento di bolo, kos dushi òf un evento di arte. Den e kaso aki, nos a disidí di laga nos ban join nan huntu, pasobra nos pueblo no ta hopi dirigí riba arte, anto tin ora tin hopi produkto ku Yu Kòrsou ta traha lokal ku hopi bia nan no ta na altura di dje. Anto ori nos a kombiné ku un kos ku sí nos pueblo ta gusta, ku ta kos dushi, anto ori asina bo ta haña nan, nan nos bisa manera nan ta bisa na hulandes, twee in één. E parti di e evento eigenlijk e idea a nase dor di ku Feydra ta un persona ku ta kulinario, e ta e ta bon den e arte kulinario tantu esun di kos dushi i esun di kuminda kayente, kuminda fuerte manera nos ta bisa. E konsepto di bake òf e parti ku ta enserá bake ta bini den e área di tur loke ta enserá algu traha ku ariña. Tambe lógikamente no ta bai falta e partinan di kos dushi ku nos akinan na Kòrsou a kustumbrá ku ta nos kosnan típiko kos dushi manera lógikamente bo ta bai haña kokada, tentalaria, tur eseinan tambe. Pero nos a enfoká nos mes riba tur kos basando su mes riba ariña. Es desir, nos no ta un food festival ku a kustumbrá normalmente kuné, sino un konsepto totalmente diferente i nobo manera Margie a splika awor i kaba. Den e kaso di bake, lo bo por bai haña tur tipo di área di baking. Nos a kòrda asta riba e hendenan ku tin situashon ku gluten òf tin situashon ku digamos nan no por kome suku. Nos ta bai tin hendenan ku ta bai prepará tur eseinan tambe i nan ta bai ta available pa e hendenan por kumpra. Nos ta bai tin tambe algo hopi great durante di e evento y esaki ta bai ta specialmente unicamente durante di djadomingo awor caminda nos ta bai lansa mi prome buki di receta caminda nos ta bai mustra con facil den e buki ey tur hende eigenlijk ta capaz di por traha un muffin of digamos un quick breads manera nan ta yama nan ta men digamos carrot cake cu tur eseynan cu ta receptnan Ku tur hende ta gusta traha pero por ta bo no tin e mihó resèpt, bo a purba vários be, anto e buki aki ta bai duna bo tambe e mihó tipsnan kiko bo tin ku hasi, digamos si bo a higi purba bake den pasado anto bo bolonan no a sali bon, ta bai tin e tipsnan nesesario pa bo por logra bake na un forma suksesful. Nos komo akoya partisipá na e tremendo aktividat, evento aki di Bacon Arts. Ki ta mañan? Ma tende kuenta cheesecake ku kos pa mi. Kla pa, si no. Pero nos ta nos ta hopi kontentu ku nos por du mei kada evento nobo, foral pa nos hendenan lokal, Akoya ta para habrí pa sostené den kualke tipo di eventonan positivo asina aki ku ta na pa nos pueblo no anto Akoya komo un hotel nobo mi ta kere ta e e kaminda ku mayoria di nos yu Kòrsou awor aki ta mek pa bai pa bai keda nos ta nos ta hopi kontentu atrobe i danki pa duna nos oportunidat na abo Feydra i Margie pa nos por ta forma parti di e tremendo aktividat aki. Anto nos ta kontentu di por ta parti di e evento hopi great aki, algu promé na Kòrsou, dus mi ta invitá tur hende pa bini. Lo ta algu hopi great, dus por fabor bin wak. Di nos parti nos ta spesialisá den boat trips, dus basically bo por gana un boat trips. Tur e detayenan ta riba nos Facebook page, curaçaosocial.com, Transmar Sailing Experience òf tambe riba e Facebook page di Bake and Arts. Anto bo por gana premio riba Facebook mes, anto tambe bo por gana premio dia di e evento mes. Dus si bo ke un vakansi den bo mes lugar manera Margie a bisa, ta un hopi great experiencia ku bo por gana un boat trip. E boat trip pa entrada lo ta un boat trip ku dies hende.